lluvia celestial con oración de la mañana para iniciar nuestro día, jueves 13 de junio del 2024. Mi Señor, concédeme tu gracia en esta oración, en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Escuchemos el sonido de la lluvia. Es momento de comunicarnos con Dios. Buenos días, mi buen Dios. Esta hermosa mañana vengo ante tu presencia para darte gracias por la nueva oportunidad de seguir en esta vida. Este es el día que hizo el Señor. Nos gozaremos y alegraremos en Él. Gracias porque me has permitido descansar del agotador día de ayer y hoy empieza una nueva historia para mí. Te pido que derrames tu bendición, que me conserves con salud y que me ayudes a superar los obstáculos que aparezcan a lo largo de la jornada. El Señor es mi pastor, nada me faltará. Te doy gracias por el milagro de la vida, porque desde que me despierto puedo sentir tu misericordia y bondad. Por la mañana, sácianos de tu misericordia y cantaremos y nos alegraremos todos nuestros días. Señor mío, para este día te pido que me otorgues el favor que busco para poder dar el sustento que necesita mi familia. Precioso Señor, guía mis pasos e ilumina mi mente. Lámpara es a mis pies tu palabra y lumbrera a mi camino. Necesito de ti cada mañana y en todo momento. Esta mañana quiero darte gracias porque me das el privilegio de disfrutar de mi familia, porque veo que están junto a mí y que también se disponen a iniciar sus jornadas. He aquí, herencia del Señor, son los hijos, cosa de estima el fruto del vientre. Te pido que no los desampares en ningún momento y estés atento a sus necesidades. Ellos son las personas que más me importan y la razón por la cual sigo adelante. No permitas que tomen malas decisiones ni que se pierdan en este mundo que cada vez es más violento. Que puedan reconocerte como su Señor y Salvador y así vivir conforme a tu voluntad, Padre Santo. Instruye al niño en su camino y aun cuando fuere viejo no se apartará de él. Te quiero pedir de manera especial por las personas que despiertan sin ánimo, sin razones y sin motivos para seguir viviendo, que no valoran ni reconocen que la vida es un regalo precioso y que están contemplando decisiones fatídicas. Venid a mí todos los que estáis trabajados y cargados, y yo os haré descansar. Señor amado, concédeles la paz que necesitan para pensar con claridad y la sabiduría para comprender que hay una razón para todo, y la paz
paz de Dios que sobrepasa todo entendimiento guardará vuestros corazones y vuestros pensamientos en Cristo Jesús. Dales paciencia para esperar en ti y reaviva su fe para que confíen en que las cosas van a mejorar y tomarán el rumbo que les conviene, sabiendo que estarás ahí para protegerlos y cuidarlos, como lo haces conmigo. Dios misericordioso, no permitas que me entristezca o desespere si mis planes para hoy no se concretan. Confía en el Señor con todo tu corazón y no te apoyes en tu propia prudencia. Ayúdame a aceptar tu voluntad y a comprender que todo tiene un propósito y que tienes mejores cosas reservadas para mí. Sabemos que los que aman a Dios, todas las cosas les ayudan a bien. Mi Señor, ayúdame a desprenderme de lo que no necesito, de lo que no me hace bien y de lo que me aleja de tu lado, echando toda vuestra ansiedad sobre Él, porque Él tiene cuidado de vosotros. Todo lo encuentro en ti, y si estás conmigo, nada podrá vencerme. Todo lo puedo en Cristo, que me fortalece. Gracias, Dios bendito, porque sé que mis plegarias son escuchadas en el cielo y que me concederás el día que te pido. Cuida mis pasos y las decisiones que tome. Protégeme siempre y no permitas que el enemigo se pose en mi corazón. El Señor te guardará de todo mal. Él guardará tu vida. Te lo pido en el nombre de tu Hijo Cristo Jesús, que contigo reina por la eternidad. Amén.